Ndifumana imessage namhlanje uba ndikhutshiwe kwikomiti yecawe. Ndiyayazi eyona ngxaki yephi. Ingxaki le uba ndithathe bonke abantwana abahle baklinele umfundisi, istafu sakhe. Istafu sikamfundisi yi-youth intle yonke. Ngabantwana abayi-youth bahle bonke. Ndatshintsha sonke eso staff eso, ndafaka abamama abangamaqhawe, ndafaka abamama ubona uba bakholwe sebeye kakhulu apha ebhotileni, abaninzi banephuza face kuba kaloku ndithi uba bane-experience bona ngobomi and bazamklinela phambili umfundisi. Ndava uba kuthiwa unane nemasaji weenyawo phaa. Qonda hayi uyabona ke ziya, uyabona iminwe, uyabona iminwe yezandla zazo ingathi zinzwayo, ingathi ngoobhontsi benyawo iminwe yayo, uyozawumasaja phambili umfundisi. Akandithuka, yandithuka inceko kayeka. Isitafu soyiklinela ndisitshintshile. Hayi yabona le yake yayeka ukholwa for a minute ngalaa mini. Iyeka nokuthi Mr Bhodlo kayibisi. Ithi rhachuma, utshintsha isitafu sam ngaphandle kwam, ndithi ndincedana nawe. Abantwana bebendiklinela apha bane-anointing. Ndithi hayi uyabona bane-anointing awuwesa balijonga iminwe yabo mama bethu. Ubaza kuklinela mfundisi, suwara wena. Hayi phambili umfundisi alapha. Ndibuza yintoni yenza umsindo umfundisi kahle kahle, akaphumi nayo. Akandithuki kuthiwa ngondikhutshiwe kwikomiti. Nayilinde but akaphumi nayo. Yintoni likwenza umsindo xa nditshintsha abantwana abahle ndifaka abamama abadala? Bayeka usela noba banephuza face, baguqukile mos and baserious ngobomi babo, ngumsebenzi wokuklina. Baphaa ekuseni ngo-4 iofisi ekavula seberedi. Phambili umfundisi, wayeqhuma nami. Umntana aklina phaa unesinqe esincinci, upakile, bahle bonke ama-yellow balls. Hayi umfundisi singamfake kwihendweni inceko, mandisitshintshe isitafu sakhe. Yandithuka undigxothiwe kuloo komiti leyo. Suka kodwa akazuyiphendula uba undigxothele ntoni, yintoni yenza umsindo xa ndifaka abamama